بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غرباء، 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 غرباء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. إخواني وأخواتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, manga taymanghud namu' ha agama Islam. Ini, yari na kami isab ha dum ini. Hati ku yan pa kami naka ini alup magbalik. Biya' da bus kiyalugay-lugayan. Na pasal sin ini awn pa manga parakala'. Ini biya' kabisi ha maniyu'-tiyu'. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, ha program ini, program sin Nidaul Islam, yari ha ini laung ta nakalamud in ad-da'wa as-salafiyah ha program sin Nidaul Islam. Kadungugan natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala, in manga kaguruhan ha Ma'had Moro Al-Islami, tumukbal kātu'niyu ini patumtum, wasiyat ha tungud pag-agama, wasiyat dayn ha Qur'an iban hadith sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha dum ini manga taymanghud ha agama Islam, ini yari kikita' natu' in tumukbal kātu'niyu patumtum ha dum ini ha waktu ini, in siya ini na matarrang da isab kātu'niyu, kakilahan natu' di ha hula' Sambuwangan, damikkiyan ha manga kaibanan kahula'-hulaan, in siya ini lamud na dayn ha manga du'at. Magpapasampay sin pag-agama, di' na man ha hula' Sambuwangan, sambil nakaabut na madtu pa manga hula' laung ta, yadtu ha Middle East yadtu, miyabut na laung ta in amun ini ulangig sin tingug niya ini, masha Allah. Allah yubarik fih, ipagbarakat sin Allah subhanahu wa ta'ala, in lugtu' niya, iban sin amun tibut niya, magpasampay, manghindu' sin pag-agama, ini pa manga ummat Islam. Na, di' namu' pa hikatukbal kaniya, ini mura-murahan, bang man sin Allah subhanahu wa ta'ala, in kitaniyu katan, ini anugharaan niya, panghati marayaw, iban makatayma' marayaw, sin panghindu' dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala, karna' amuna in panghindu', ini kasabunnalan, panghindu' amun taymaun sin Allah subhanahu wa ta'ala, hikakugdan sin pag-ibadat natu', hikakugdan sin pag-agama natu' pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dayn ha sabab ini, ini hipakila namu' kaniyu, asal-asal da kikilahan natu', in siya ini laung ta, ini guru, faculty member da isab sin Ma'had Moro Al-Islami, iban anak sin mudir namu' kalasahan, biya' kan Sheikh Muhammad Shakili, ini hitukbal namu' kaniya, in siya ini guru da isab duun ha Ma'had Moro, way na dugaing dayn kan Sheikh Abdus Sabur Shakili, hitukbal natu' kaniya, siya na in ini limilay sin amun mawdu' yadtu, supaya isab biya' surprise kātu'niyu katan. Tukbal namu' kaniya, ini taymanghud natu' Fadilatul Sheikh Abdus Sabur Shakili, فليتفضل فضيلته مشكورا. شكرا، جزاك الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. فصلوات الله وسلامه على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المستمعون الكرام، أرحب بكم أجمل الترحيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas sanglit pamudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' pagsarang-sukul kaniya ha manga ni'mat niya amu in di' mabista, di' maitung parsababan sin manga ni'mat niya in kitaniyu katan, ha lawm kasannyangan, ha lawm hidayat, amuna in ni'mat niya ka-Islam. Manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in di' magbati' laul, karna' umalup sin amu in panghindu' sin agama Islam, na in ini kakuyagan kātu'niyu katan, karna' in ini amu in makadawhat kitaniyu karayawan dayng ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin manga sila salafun as-salih, من أقبل على الله بكليته أقبل الله عليه جملة. Hisiyu-siyu in amu in manusiya', umalup siya pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, panghindu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in pagtayma' niya, in pag-alup niya, amu in sampurna', na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' tuud da isab, in amu in hirihil kaniya karayawan, sampurna' da isab. ومن أعرض عن الله بكليته أعرض الله عنه جملة. Damikkiyan hisiyu-siyu isab in mamalling siya dayng ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, panghindu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in miyalling na siya, wala' na naglingi', tiyaykuran niya in panghindu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyan biya' tuud da isab. Di' na siya makahasil dayng ha Allah Subhanahu wa Ta'ala karayawan, karna' unu in hinang niya, biya' tuud da in amu in hitungbas kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kangīan da isab magtugda' iban sin ngī' sin hinang niya. ومن كان لله مرة ومرة فالله مرة ومرة. Hisiyu-siyu isab in manusiya' amu in hati niya sometimes, sometimes sadja siya bayaan magtuhan, huminang sin kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na damikkiyan biya' tuud da isab in amu in mahasil niya dayng ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in depende ha amu in tuyu' niya. Bang in siya magpahil-pahil, na damikkiyan biya' tuud da isab in kahalan madawhat niya. Tiyu'-tiyu' da isab. Na manjari manga kiyaulungan sin Allah, in amu in pangadjian taniyu ha waktu dum ini, bang baha' ha bahasa Arab, عوائق في طريق الاستجابة. Hati niya, amu in manga gaggat atawa parsababan amu in di' hikatayma' sin manusiya' sin panghindu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn manga sabab, manga ummat Islam. Na muna-muna in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagparman ha lawm Qur'an, nanawag-tawag kātu'niyu manga bariman, يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kamu amu in manga namamarachaya, taymaa niyu in partawagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya apabila tiyawag kamu. لما يحييكم. Karna' dayn di ha ini amu in hikadawhat sin amu in hikabuhi' kaniyu. Laung sin manga jumhurul mufassirin, استجيبوا لطاعة الله. Taymaa niyu in amu in pardaakan, amu in magtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taymaun manga ummat Islam, hinangun sin kitaniyu in pardaakan, layuan sin kitaniyu in piyanglangan. وما تضمنه القرآن من أوامر ونواهٍ. Iban sin amu in manga nalangkum duun ha lawm Qur'an, dayng naman ha diyaakan, iban sin liyangan. In liyangan tinggalan, in daakan hinangun. ففيه الحياة الأبدية. Na dayn di ha ini, yari ha ini in kabuhi' kakkal. Amu in kasannyangan manga kiyaulungan sin Allah. Amu in miyumuhut-muhut sin tiyap-tiyap hangkatau dayn kātu'niyu. والنعمة السرمدية. Iban ni'mat amu in salama-lama. Ha lawm salama-lama in amu in ni'mat, in kahalan taniyu bang kitaniyu manayma' in. Na biya' ha yan manga ummat Islam, لما يحييكم, amu in hikabuhi' kaniyu, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabuhi' ha lawm kasannyangan. Sumagawa' in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagbanda' kātu'niyu, واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Ingata niyu, bunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, kautan niya in antara' sin ipun iban sin pangatayan niya. Hati niya kiyaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangatayan sin manusiya'. Unu, nanayma' ra ka atawa wayruun. Dayn di ha ini laung hi Ibnul Qayyim rahimahullah, الاستجابة أصلها بالقلب. In panayma'i, papartawagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in magtaat, in asal niya yari ha pangatayan. فلا تنفع الاستجابة بالبدن دون القلب. Di' magmumpaat in amu in panayma'i sin partawagan sin pamaranan, anggawta' baran, bang wala' da miyamagad in amu in pangatayan. Gam mayan, kugdanan na siya sin kanifaq, kamunafikan. Amu in limalahil ha kakahinang niya, marayaw, ka-Islam. Sumagawa' in pangatayan niya, wayruun na nanayma'i. Na, biya' yadtu manga ummat Islam. Hati niya in pangatayan taniyu, hipuun taniyu sin sub iban baya', manayma'i pa amu in pardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأنه إليه تحشرون, bunnal tuud kaniya ra Allah Subhanahu wa Ta'ala in amu in uuwian didtu kitaniyu katan mapun harap madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga ummat Islam, apabila siya nagdaak, in iyan hikarayaw na sadja. In manusiya' manayma'i sin partawagan, hikaisa niya madawhat in kasannyangan dayn di ha dunya. Kita' taniyu na in manusiya', amu in nabud sin pangalta', in kawasa yadtu na kaniya, ha tatkala tiyaykuran niya in amu in partawagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in magtaat, in siya ha lawm da kajuljanaan, sampay magpakadungug kitaniyu, awn na manusiya' amu in mag-suicide. Karna' unu in manga biya' ini, malayngkan in manga tau ini, ha lawm manga altaan, kawasahan, sabab wala' nila kiyananaman in kasannyangan sin kabuhi', karna' tiyaykuran nila in amu in partawagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in magtaat. Na in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagparman ha lawm Qur'an, amu in suku' sin manga sila nanayma'i. للذين استجابوا لربهم الحسنى. Ha manga sila amu in nanayma'i sin partawagan sin Tuhan nila Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in magtaat, الحسنى أي الجنة. Surga', manga ummat Islam, pakuyaga in pangatayan mu. Surga' in nagtatagad kaymu. وأما الذين لا يستجيبون له, adapun ha manga sila amu in wala' nanayma'i sin partawagan, kailu, لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به. Bang misan pa bunnal tuud awn na kanila biya' sin gumi ini, bulawan, iban sin awn pa biya' sin gumi ini katan, karna' ipagpiyansa nila sin ginhawa nila, dayn ha amu in siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hinangun nila yadtu. Sumagawa' di' na yadtu taymaun kanila ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus na, manga ummat Islam. Hangkan sabab yari kitaniyu ha dunya, tali-taliun taniyu marayaw in amu in kahalan taniyu. In labi luba' in pag-agama taniyu, pag-ibadat taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in dayn di ha dunya, dayn di in paghinang, in paglugtu', pangayu' kaampunan. Adapun adlaw akhirat, na pagtungbas na. Wayruun na pagpiyansa, wayruun na, manga ummat Islam. Di' yadtu taymaun kanila. أولئك لهم سوء الحساب. Kanila na yadtu suku' nila in amu in sangi'-ngi' na hisaban. Laung sin manga sila ulama, sangi'-ngi' hisaban, أن يحاسب الرجل. Amu in hisabun hambuuk tau usug, lamud na in babai, بذنبه كله. Katan dusa niya yadtu, manahut maaslag, nakatatapuk, limalahil, bistahun yadtu. Hambuuk-hambuuk. ثم لا يغفر له منه شيء. Mahuli wayruun ampunun dayn kaniya hangsulag unu-unu. Sangi'-ngi' hisaban manga ummat Islam, unu na in kahalan taniyu biya' yadtu. Bang biya' yadtu in kumugdan katu', والعياذ بالله. ومأواهم جهنم. In paghulaan nila amuna in api narka' jahannam, وبئس المهاد. Amuna in sangi'-ngi' uuwian daratungan hulaan. Api narka' jahannam. Amu yadtu manga ummat Islam, dayn ha sabab yadtu, taymaun taniyu in amuin partawagan ini. In ini bukun partawagan dayn ha manusiya', sumagawa' in ini partawagan dayn ha Tuhan Rabbul Alamin, amu in mag-ibadat, magtaat, magmabuga' kaniya, karna' in ini makadawhat kitaniyu karidaan, kasannyangan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' amu in surga' ha adlaw kiyamat. Manga kiyaulungan sin Allah, in manusiya', masi-masi misan pa biya' ini na piyatatarrang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in karayawan masil niya bang niya taymaun in partawagan, masi-masi manusiya' di' manayma' sin partawagan. Magmatugas in pangatayan niya. Atawa in kaibanan, tiyatayma' na niya, kiyaingatan niya na sa' lumawag sa likawanan. Lumikawanan siya. Mamman di' siya makatayma'. Awn ini manga sabab manga ummat Islam. Unu in manga sabab ini? Inga amuna ini pangadjiun taniyu, ha dum ini, amu in manga parsababan di' hikatayma' sin manusiya' sin amu in partawagan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulang labi manga kiyaulungan sin Allah, awn laung ta 12 sabab biyutang sin manga ulama in manusiya' di' makatayma' sin partawagan. Muna-muna, ضعف الإيمان بالله واليوم الآخر. Sabab sin kalamma sin pag-iman sin manusiya' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pa adlaw akhirat, in siya yaun mag-uwi' pa adlaw akhirat, kiyalupahan niya, di' siya makatayma'. Di' siya makatayma' manga ummat Islam sin partawagan. Na in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagbabanda ha lawm Qur'an, فأعرض عمن تولى عن ذكرنا. Palling na kaw dayn ha amu ini hisiyu-siyu, amu in manga sila nanaykuri dayn ha amu in manumtum kāmu', ya Muhammad. Palling kaw dayn kanila. ولم يرد إلا الحياة الدنيا. Wayruun karna' in sila, wayruun kiyabayaan nila buat malaingkan kabuhi' dunya sadja. ذلك مبلغهم من العلم. In damikkiyan yadtu, amuna yadtu in amun yaabut-abutan sin panghati nila, tubtub sadja dayn di ha dunya. Dayn ha sabab yadtu, di' na sila makatali' manayma' sin partawagan sin Tuhan Rabbul Alamin, amuin magtaat, di' nila na kasangunan in pangatayan nila sin pag-iman, amuin kalagihan nila karayawan, ha supaya hikapagkasannyangan nila ha adlaw kiyamat bang sila muwi' na. In iman nila malamma, manga ummat Islam. Dayn ha sabab yadtu, wala' na nila liyaggu' in pardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyahil-pahil nila na. Amu yadtu in panagnaan sabab malamma in pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pa adlaw akhirat in sila yaun, magkalagihan sila karayawan. Sumagawa' ha sabab sin kiyalupahan nila, malamma in pag-iman, di' nila tumatayma' in partawagan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini karuwa, manga ummat Islam, parsababan الكبر والاستعلاء عن قبول الحق. Amu in katakabbur sin manusiya' iban pangatud niya pa baran niya, tau mataas siya. nahinang parsababan sin di' niya hikatayma' sin kasabunnalan. In katakabbur ini, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, الكبر بطر الحق وغمط الناس. In katakabbur, amuna in manulaki kita sin kasabunnalan. Manulaki kita sin kasabunnalan. وغمط الناس. Iban mangbawa'-bawa' kita pa manusiya'. In manga sila manusiya', kiyaingatan nila yan manga ummat Islam, in kasabunnalan. In Allah Subhanahu wa Ta'ala nagparman ha lawm Qur'an, وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. In manga sila kupur, in manga sila sumusulang babag sara', biya' na sin manga mubtadi', in sila yan, kiyaingatan nila in kasabunnalan. Sumagawa' parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' nila recognize-un. Di' nila recognize-un, sumagawa' واستيقنتها أنفسهم. Kiyaingatan sin amu in ginhawa-baran nila. Sumagawa' di' nila hikatayma' ظلما. Sabab sin kaanyayahan. Paghinangun nila yadtu. Kaanyayahan. Bang sila tumayma', na di' nila na mahinang in amu in kabayaan nila. Mapupu' sila. Dayn ha sabab yadtu di' nila yadtu taymaun. Sa' kiyaingatan sin ginhawa-baran nila, mattan in yadtu. وعلوا, iban sin amu in pagmataas nila. Katakabbur nila. Katakabbur nila, nahinang parsababan, wala' nila tiyayma' in amu in partawagan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in ini makabuga' manga kiyaulungan sin Allah. Amu in misan ubus na timarrang kātu'niyu in kasabunnalan pag-ubus, di' na man kita manayma'i, na kugdanan na kita sin parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. Manga manusiya' ini, miyalling sila dayn ha manayma'i sin kasabunnalan. Dayn ha sabab yadtu, أزاغ الله قلوبهم. أي صرفها الله قلوبهم. صرفها الله عن قبول الحق. Piyalling na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangatayan nila dayn ha amu in makatayma' sila sin kasabunnalan. فلا تقبل الحق بعد ذلك. Wala' na sila nakatayma' sin kasabunnalan, mapuas yadtu, sampay yaabutan na sadja sila sin kamatay. Karna' in sila nabilang na dayn ha manga tau pasik, amu in Allah Subhanahu wa Ta'ala bunnal tuud, di' humidayat ha manga tau pasik. Amu yadtu in makabuga' manga ummat Islam. Hi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, nagbanda, حذار، حذار. Halli' kaw, halli' kaw من أمرين, ha duwa parkala', لهما عواقب سوء. Duwa parkala', awn amu in karudduhan niya mangi', lunna' niya mangi'. Duwa parkala' ini. Unu, panagnaan, رد الحق لاتباع الهوى. Amu in manulak kaw sin kasabunnalan karna' agarun mu in hawa napsu mu. فإنك تعاقب بتقليب القلب. In ikaw paratungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, siksa' amu in pangatayan mu, pallingun yadtu. Amu in di' na siya makatayma' sin kasabunnalan salama-lama. Bang kaw di' na magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini karuwa niya التهاون بالأمر إذا حضر وقته. Amu in magpahil-pahil kaw ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila dimatung na in waktu niya. Biya' na sin sambahayang, in sambahayang lima waktu, diyungug mu na nagbang, di' na mayan kaw tumunay, na in ikaw, فإنك تعاقب بالكسل. Hati niya kugdanan kaw sin amu in siksa' kalisu'. Di' na kaw makatunay. Na biya' yadtu manga ummat Islam. Amu yadtu in hikaruwa. Amu in katakabbur sin manusiya', di' niya taymaun kasabunnalan. Ayaw. Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' siya makasimalasa ha manga tau takabbur, sarta' in tau amu in magtakabbur, labi-luba na magtakabbur siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in di' siya manayma'i sin panghindu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidusdus da siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa baba'. Damikkiyan amu in magtakabbur siya pa manusiya', mangbaba'-baba' siya, manggura-gura siya, bang siya di' hikamu'mu' pa baba', Allah Subhanahu wa Ta'ala in mangdusdus kaniya pa baba'. Hinaun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' ha yan manga ummat Islam, in sunnat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun in Allah Subhanahu wa Ta'ala, hisiyu-siyu isab in magtawadu' siya, pati baba' siya, angkatun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in hikaruwa. In hikatu manga ummat Islam, amu in sabab in manusiya' di' makatayma' sin partawagan dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala, ittiba'ul hawa. Amu in agarun niya in hawa napsu niya. Agarun niya in hawa napsu niya. In Allah Subhanahu wa Ta'ala nagparman ha lawm Qur'an, فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم. Ya Muhammad, apabila in sila di' manayma'i sin partawagan mu, ingata, in iyagad nila yan, amu in hawa napsu nila. Hawa napsu nila in iyagad nila. Bukun yan sila amu in di' magad karna' yaun kanila in kasabunnalan. Bukun, sa' hawa napsu nila tuud in iyagad nila. ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Iban hisiyu pa in amu in lumabi in kalaungan, amu in ha manusiya', iyagad niya in hawa napsu niya, ha wayruun pamandu' dayn ha Tuhan niya, Tuhan Rabbul Alamin. Siya na, siya in salaung-laung manusiya'. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. In siya bunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala di' humidayat ha manga tau anyaya. Biya' da siya, iyan lamud siya dayn ha manga tau anyaya. Karna' in siya, iyanyaya niya in ginhawa-baran niya, karna' iyagad niya in hawa napsu niya. Bukun pamandu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in katan kitaniyu ini manga ummat Islam, awn hawa napsu taniyu. Sa' sarang ini makontrol amu in pataallukun pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hi Abu Darda radiyallahu anhu, laung niya, إذا أصبح العبد, apabila amu in hambuuk ipun, kamahinaatan na siya, abutan siya sin hambuuk adlaw, buhi' pa siya, اجتمع عليه عمله وهواه. Mapun duun kaniya in amu in hinang niya, iban sin hawa napsu niya. فإن كان عمله تبعا لهواه فيومه يوم سوء. Apabila in kakahinang niya yaun, piyaagad niya pa hawa napsu niya sibu' da marayaw, mangi', piyaagad niya diyulan in hawa napsu niya, na in adlaw niya yan, adlaw mangi', ha lawm pagmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإن كان هواه تبعا لعمله فيومه يوم صالح. Apabila isab in hawa napsu niya, piyataalluk niya pa amu in mag-ibadat, huminang sin pardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na in adlaw niya yan, adlaw marayaw. Ha lawm karayawan, barakat dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadat in mahinang niya. Na biya' ha yan manga ummat Islam, ini katu' ittiba'ul hawa. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyukum niya in manga sila amu in iyagad nila in hawa napsu nila. In sila ini sakaula-ula, nagtag-ipun na sila. Malugay na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sila nahinang na ipun sin hawa napsu nila. Amu in tau agarun niya na sadja in hawa napsu niya. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم. Wala' mu kakita' in amu in manusiya' hinang niya in Tuhan niya amuna in hawa napsu niya. Dayn ha sabab yadtu, liyaw na siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ala ilm. Laung sin manga sila mufassirun, على علم, kiyaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in amu in siya yaun, in agarun niya, hawa napsu niya, bukun kasabunnalan. Dayn ha sabab yadtu, diyul na kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in amu in kalaungan. Sarta' hikaruwa niya, laung sin manga mufassirun, على علم. Misan da timarrang na duun kaniya in kasabunnalan, masi-masi in iyagad niya hawa napsu niya, liyaung na siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diyul na kaniya. وختم على سمعه وقلبه. Kiyataman na in amu in pangdungug niya, iban sin pangatayan niya. Dayn ha sabab yadtu in manusiya' hawa napsuhan, amu in iyagad niya, misan sa nasihatan mu. Panghindu', basahan mu hadis parman, na di' na yan makatayma'. Sabab in pangatayan niya, in pangdungug niya, kiyakataman na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiyatumbukan na. Wayruun na manga ummat Islam. وجعل على بصره غشاوة. Sarta' hinang na duun ha pangatud niya in amu in tampan. Di' na siya makakita' sin amu in kasabunnalan dayn ha kabatilan. In kaamuhan dayn ha amu in kalaungan. Gam mayan magbaliktad in kahalan niya. In pangatud niya sin marayaw, mangi'. In mangi' marayaw. Ha lawm kalaungan na siya. فمن يهديه من بعد الله. Na hisiyu pa in amu in makahidayat kaniya mapuas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. أفلا تذكرون. Di' ka kamu amu in makatumtum. Biya' yan manga ummat Islam. Hati niya, in hawa napsu ini, sarang di' siya agarun manga ummat Islam. In manusiya' awn napsu niya mag-alta'. Misan pa biya' yadtu awn napsu niya mag-alta', sarang niya ra pa agarun pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bang di' manga ummat Islam, biya' na sin upama mag-apsu siya mag-altaan, na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال. Bunnal tuud in katan ummat awn amu in pitna, tutukasan duun kanila. Na in pitna, tutukasan ha ummat ku amuna in alta'. Na dayn di ha ini in manusiya', pagka iyagad niya in hawa napsu niya, ha pagtungud sin alta', wala' niya iyagad in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn duun pa ha pag-usaha, laung sin manga ulama, makausaha na siya sin usaha dayn ha hiyaram, ganda riba, di' na siya mag-inu-inu. Maman makakuan siya, makahasil alta'. Misan da mangdupang siya, manakaw siya, mangulli' siya. Way na, di' siya mag-inu-inu. Pitna manga ummat Islam. Nakahasil man siya alta', dayn ha labay kabatilan, dayn duun ha yaun, pitna ra in alta', bang agarun niya in hawa napsu niya. Mahinang na parsababan in alta' yaun, kalupahan niya na in pag-ibadat. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalupahan na niya in adlaw akhirat, in kamatay kalupahan niya na. Sampay manusiya' biya' ini, misan in magsambahayang, di' niya na maalup. Di' niya na maalup. Sabab sin, yadtu na siya. Pitna manga ummat Islam, alta'. Iyagad in hawa napsu niya, dayn duun na tungud sin alta' yaun. Biya' ini in jumatu kaniya, di' niya na maalup. In pag-agama niya, ipagbi niya na. Maman makahasil siya alta'. Na, kita' niyu manga ummat Islam, bang agarun in hawa napsu ini. Pagnapaka, laung sin manga ulama, in manusiya', mabahagi' siya magtu, ha tungud sin pagnapaka. Hikaisa niya, hi bakhil. Hi bakhil, amu in iyagad niya in hawa napsu niya, mahinang siya ikutan. Tabiya' da kuman yaun. Na, in tau ikutan, in alta' piyag-ikut niya tabiya' da kuman, mahinang yan ha sa adlaw kiyamat lumibud ha liug niya. Kaw ni kunu'. أنت للمال إذا أمسكته. Laung sin shi'ir, in alta', in tagdapu kaymu apabila nag-ikut kaw. Kaya pagta in tagdapu kaymu alta', وإذا أنفقته فالمال لك. Sumagawa' apabila piyagnapaka mu ha dan sabilillah, in alta' kaymu na yan. Biya' yan manga ummat Islam. Ini karuwa ni mubaddir. Mubaddir, amu in tau daruhasa isab. Magnapaka siya sin alta' niya ha pagmaksiyatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daruhasa siya sigi-sigi. Sumagawa' bang ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun, di' siya magpikil. Biya' malamma siya. Na pitna manga ummat Islam. In tau nakapas hi Ibadur Rahman. Amu in manusiya', in siya yaun parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إذا أنفقوا لم يقتروا ولم يسرفوا وكان بين ذلك قواما. Amu in apabila siya magnapaka alta' niya, bukun siya nakalandu' in amu in kaikut, bukun da isab nakalandu' in daruhasa, sa partangahan manga ummat Islam. Labi luba' na ha karayawan. Masub siya, ha dapu na kangiyan, di' siya magnanapaka manga ummat Islam. Yadtu, amu yadtu, in damikkiyan yadtu, amu yadtu in mabuntul. Nakasud ha Ibadur Rahman. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala makalamud kita miyura didtu ha. Na biya' ini in ngi' sin amu in hawa napsu ini. Di' ini agarun manga ummat Islam, ayaw agarun. Ayaw ini agarun karna' in ini, di' kita makatayma' sin pardaakan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikaupat niya, الخوف من الناس. In tau mabuga' siya dayn ha manusiya'. Sabab ini, amu in di' siya makatayma'. Misan na matarrang na in kasabunnalan, atawa kiyaingatan niya na in kasabunnalan. In matarrang na tuud, sa' buga' niya pa manusiya', duun na kaw piyupuhung niya, adakala bang aku sumulang ha manusiya' ini, na di' niya makawa' in piyupuhung niya yaun. Unu-unu na. Buga' niya pa manusiya', sabab di' siya makatayma'. Na in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagbanda' manga ummat Islam nagsabda, من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس. Hisiyu-siyu in amu in pini' niya in rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, misan da yan kabungsihan sin manusiya', رضي الله عنه. Magrida kaniya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, وأرضى عنه الناس. Sarta' in manusiya' mabungsi ini, hinangun da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in magrida kaniya. Biya' diin hantang niya ini. Upama kunu' manga ummat Islam, hati niya, hinang mu in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagpatumtum kaw kanila, di' lumugay yadtu panagnaan dugalan yan kaymu. Biya', laung niya, biya' masakit magbichara biya' yan. Sumagawa' susungun yadtu, ma-realize niya ra. Bat mattan hati, amu yadtu in malasa, concern katu'. Biya' yan, kawasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hisiyu in mag-control sin pangatayan sin manusiya'. Dayn ha sabab yadtu ayaw kaw magpikil pa manusiya' apabila sila sumulang. In halgaan mu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in rida niya. Siya in kawasa. Unu pa manga ummat Islam, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ومن التمس رضا الناس. Hisiyu-siyu isab in pini' niya in amu in rida sin manusiya' بسخط الله. Misan da yan amu in kabungsihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, سخط الله عليه. Mungsi kaniya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, وأسخط عليه الناس. Sarta' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, pabungsiyun da kaniya in manusiya' yaun. Amu in piyalabi niya in kabayaan sin manusiya'. Biya' diin ini hantang manga ummat Islam. Biya' na sin magpatumtum kaw sin pag-agama. Sa' buga' mu pa manusiya', amu in adakala laung mu, dugalan kaku', bang aku ini magsabbut sin manga maulud ini bida'a, atawa magpatumtum sin amu in kahalan nila ini, di' sila mag-ibadat. Patumtuman mu yadtu, biya', laung mu di' na aku magsabbut, adakala dugalan sila. Na susungun, dugalan da kaymu yan. Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala biyungsihan kaymu. Pini' mu in karidaan sin manusiya' misan da kabungsihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' mu piyasampay, khiyanat mu in amu in risala dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta', biya' diin hantang niya, ma-realize na sin manusiya' in tau hati ini. Hati niya, wala' kitaniyu biyaytaan sin kasabunnalan. Tumampal da pa manusiya'. Sabab in kasabunnalan, in yan palanyutun da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari paglanyut sin kasabunnalan, ma-realize sin manusiya', in tau hati ini, Wala' kita piyasampayan sin kasabunnalan. Na manjari in kitaniyu, yari na kitaniyu ha lawm kalaungan, na biya' ha yan in kahalan. Sa' ayaw kaw mabuga' pa manusiya', in hinangun mu mabuga' kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. من خاف الله أخافه كل شيء. Hisiyu-siyu in nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pabugaun kaniya in katan unu-unu. ومن لم يخف الله أخافه من كل شيء. Na, hisiyu-siyu sa in di' mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pabugaun na siya dayn ha, siya na in muga' dayn ha katan unu-unu. Na biya' ha yan manga ummat Islam, laung sin manga salafun salih, من خاف الله خافه كل شيء، ومن لم يخف الله أخافه من كل شيء. Pabugaun na siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katan unu-unu apabila di' na siya mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim ibnu Adham, awn agi niya, laung niya, ما لي وللناس. Unu laung niya in kahalan ku ini iban sin manusiya'. كنت في بطن أمي وحدي. In kaawnan ku laung niya, yadtu pa aku pa kandangan hi ina' ku, isa-isa ku ra. وخرجت إلى الدنيا وحدي. Gimuwa' aku mari pa dunya, nabuhi' aku di ha dunya, hati niya kiya sila, kiya amu in piyag-anak siya hi ina' niya, isa-isa niya ra. وأموت وحدي. Mapatay aku, isa-isa ku ra. وأدخل في قبري وحدي. Sumud aku pa lawm pa kuburan ku, isa-isa ku ra. وأسأل قبري، وأسأل وحدي. Pangasubuhan aku ha lawm pa kuburan, isa-isa ku ra. وأبعث من قبري وحدي. Bang aku buhiun na dayn ha pa kuburan ku, isa-isa ku ra. فإن دخلت الجنة دخلت الجنة وحدي. Bang aku sumud pa lawm surga', sumud aku pa lawm surga', isa-isa ku ra. وإن دخلت النار دخلت النار وحدي. Bang aku makasud pa lawm narka', sumud aku pa lawm sin narka', isa-isa ku ra. لا ينفع في هذه المواطن لا ينفعني أحد. Ha manga nasabbut ku ini kahalan, wayruun laung amu in nakamumpaat kāku' misan hambuuk hisiyu-siyu na dayn ha manusiya'. فما لي وللناس. Unu in amu in kahalan ku ini iban sin manusiya'? Pangadjian yadtu dakula' manga ummat Islam. Hati niya, tungud pa amu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya, ayaw mu hipagbagay-bagay. Ayaw mu amu in hipagsambi ha manga kuwan, ha amu in laung ta boss mu, amir mu. Bang amu in sumulang na pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, misan pa guru mu, na di' manjari agarun manga ummat Islam. Di' manjari agarun, لا طاعة في مخلوق في معصية الخالق. Wayruun pagtaat pa amu in piyapanjari apabila in daakan yan pagmaksiyat na pa amu in nagpapanjari. Na biya' yan manga ummat Islam. Adapun ha guru, hati niya, di' mu siya agarun, di' manjari agarun. Sa' ayaw kaw isab manggura-gura pa guru mu. Biya' sin magkahinang sin kaibanan. Sabab in manga kaguruhan, labi manga ulama, in sila yan, awn karamat nila. Awn karamat nila. Busungun kaw manga ummat Islam. Ayaw kaw magbiyaksa sin dila' mu manggura-gura. Duun na ka ha manga social media, katan unu kahalan, ayaw kaw magkuwan. Sa' busungun kaw, awn manga tau yan, ulama, amu in biyantug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mattan makapagmabuga' kaniya manga sila ulama, dirilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala karamat. Na amu yadtu in ikaupat, buga' sin tau pa manusiya'. Ayaw kaw magkuwan, ayaw mu hipagbagay-bagay in pag-agama. Bang sumulang pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw kaw magparuli. In halgaan mu kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin Rasul niya. Biya' yadtu. In hikalima manga ummat Islam sabab in manusiya' di' makatayma', الدنيا وإغراءاتها وشهواتها. Sabab sin dunya, iban sin amu in katitipuhan parhiyasan di ha dunya, iban amu in kasaddapan dayn di ha dunya, Nahinang parsabab di' siya makatayma' sin partawagan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mag-ibadat, magsambahayang, magtaat, manumtum sin akhirat. Sabab sin natitipu na siya sin dunya. Natipu siya sin dunya, manga ummat Islam. Na in dunya ini, hibin ta ra. Hibin ta ra, manga ummat Islam, in dunya. Dayn ha sabab yadtu, misan pa biya' diin in parhiyasan niya di ha dunya, taliun mu marayaw. Way tau mahinang batu dayn di ha dunya. Misan pa biya' diin na in kasaddapan, in parhiyasan niya di ha dunya, mataud na in kiyahatud taniyu pa mampang. Mamintang kitaniyu. Mabaya' kaw iban sin di', magbutas da kaw iban sin dunya. Na tali'a marayaw. Tayma'a in pag-ibadat, karna' in pag-ibadat yan, amu yan maramu iban pa lawm sin pakuburan mu. Ampa in dunya ini, hikabin mu yan, hikabin mu. Amu yan, manga ummat Islam. In hikaunum, ضعف الإرادة وطول الأمل. Amu in manusiya', nagpipikil siya, magpabuntul siya. Magpikil siya, magbagung buhay siya. Sumagawa' in siya ini, di' niya tuud anggawtaan baran. Biya' hanggang bichara sadja siya, atawa laung ta hanggang pangarap sadja. Awn waktu biya' mamantug siya manusiya' nag-iibadat. Ay, andu' laung niya, nagbasa sila Qur'an, nangadji', atawa nagsasambahayang. Masha Allah. Sumagawa' in siya yadtu, tubtub didtu na sadja. ضعف الإرادة. Malamma in amu in baya' niya yadtu, sub niya yadtu. Tubtub hadja amu in bichara niya, di' niya anggawtaan baran. Di' siya maghinang. Ha supaya mabiya' siya sin manga tau amu in nag-iibadat yadtu. Na biya' hādtu in kahalan niya. Awn waktu amu in mangjangki pa siya. Amu ini makabuga', mangjangki. Amu ini mangi', manga ummat Islam. Mangjumangki pa siya. Adapun yadtu, singuran niya, upihan niya manga tau nag-iibadat. وطول الأمل. Sarta' in siya ini, amu in mahaba' tuud in amu in pikilan niya, pangarap niya, sampay kiyalupahan niya na in siya yaun mag-uwi' pa adlaw akhirat, datungan siya sin kamatay. Misan pa biya' diin haba' sin umul niya, in siya datungan da sin kamatay. Na in manga ini parsababan di' siya makatayma'. Sabab bang siya tawagun na, amu in makarungug siya pardaakan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, partawagan, mag-ibadat, magtaat, in matali' niya, hati niya, next week na laung niya. Atawa laung niya, kunsum ampa aku magtawbat. Na biya' hāti magkatali' niya. In kaibanan magbayta' hati niya, sarang na dumatung in Ramadan, ampa aku magsambahayang, mag-ibadat. Sabab sin pikilan niya tumawa in umul niya biya' yan, طول الأمل. Awn waktu in kaibanan, بعد الزواج. Sarang na aku laung niya makaasawa, ampa aku laung niya magsambahayang, mag-ibadat, andu' kailu. Pila sadja in wala' nakaasawa. Na biya' diin na manga wala' siya nakaasawa. Di' na siya makapag-ibadat, in kaibanan, sarang na uwi' ku dayn ha paghadjian. Na in manga biya' ini manga ummat Islam, ayaw. Sabab in kamatay, di' ta kaingatan bang ku'nu dumatung. Laung sin shi'r, يا من بدنياه اشتغل. Ya kaw amu in tau naligap na sin pagdunya. وغره طول الأمل. Natipu na siya sin amu in haba' sin pikilan niya. In pangarap niya yaun. Kiyalupahan in kamatay niya. الموت يأتي بغتة. In kamatay dumatung tarkadjut. Matikunung na sadja in manusiya'. والقبر صندوق العمل. In amu in pakuburan in yan, dayn duun ha yan, in amu in mapun luluunan sin kakahinang mangi' marayaw. يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل. الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. Tumtuma manga ummat Islam, in kamatay dumatung siya tarkadjut. Matikunung na sadja in manusiya', bang sa datungan na sin kamatay niya. Misan nag-iinum-inum kahawa, kabutanan niya in kahawa niya. Makabasa siya text biya' yan, namaid na in kuwan. Na biya' hādtu in kamatay. Kasabunnalan ini manga ummat Islam. Biya' diin in katali' mu, sarang na puas maghadji ampa aku magsambahayang. Sarang na aku makaasawa ampa aku magsambahayang. Biya' ini. Kunsum na aku magtawbat, Ramadan na aku magtawbat, ayaw kaw magtali biya' yan. Na amu yadtu ini kaunum. Amu in parsababan, di' siya makatayma' sin partawagan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala mag-ibadat. Ini kapitu, manga ummat Islam, التقليد الأعمى والهزيمة النفسية. Amu in paningud-singud sin tau buta. Iban sin amu in kajuljanaan sin amu in ginhawa-baran. Biya' diin hantang niya ini? Amu in manusiya', awn dayn kaibanan dayn manga bangsa Muslimin, tabiya' da kuman, maningud-singud siya ha manga sila Western. Kikita' nila in amu in manga hula' yaun, didtu siya mag-base sin amu in kabuhi' niya. Na dayn ha sabab yadtu sampay addat niya, addat palangay niya, panamung-tamung niya, kakahinang niya, activities niya katan, makasingud na dayn didtu hadtu, misan da langgal sara'. Sa' in tiyatali' niya biya' yan, biya' manga in manga tau ini, biya' manga socialite, social in manga tau ini. Na misan da nakalanggal sara', تقليد الأعمى. Paningud-singud sin amu in ha tau buta. Damikkiyan lamud dayn di ha ini amu in tau mag-agama siya na wala' nagpangadji', wayruun ilmu' in tau naningud yaun, di' niya matantu unu in singuran yaun, kurik da atawa bukun. Simingud na sadja, na in kiyasinguran niya yadtu, wayruun da isab, ha lawm kalaungan da isab, na nalaung na sila nag-agad. Dayn ha sabab yadtu in agama taniyu, agama amu in bukun siya dayn ha tali-taliun. Sumagawa' in agama, in ini agama amu in tumindug siya ha ilmu'. Ilmu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in piyasampay sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Bukun siya imagination, manga ummat Islam. Bukun siya amu in kawaun dayn ha kiyamaasan atawa manga Western. تقليد الأعمى. Paningud-singud. Paningud-singud sin amu in tau buta. Maningud-singud siya pa manga Western. Dayn ha sabab yadtu, tabiya' da kuman ka, hati niya, laung sin manga sila ulama, ha tungud sin hikapitu ini, maawn na duun kaniya in amu in التشبه بهم. Amu in makasingud na sila sin amu in kakahinang sin manga tau in addat palangay nila ini. Makasingud na sila. In usug makakita' na kaw pula buhuk na. Makasingud in manga Western, makakita' TV. Na, تقليد الأعمى. Parsababan ini manga ummat Islam. Una-una nila manga social in manga tau yan, tau mataas. Na, in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagparman, ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Ayaw kamu malamma, ayaw kamu masusa, kamu yan in partaasan sin manusiya' bang in kaawnan niyu bariman. Sa' sabab sin hikapitu ini تقليد الأعمى, paningud-singud ha tau buta, sibu' dayn simingud, hati niya sa kaula-ula in siya buta, in tau singuran niya buta da isab, hati niya ha lawm kalaungan sila. In panghati niya, nang educated in manga tau ini. Sa' biya' mataas in pangatud niya. Na mali yadtu manga ummat Islam. In agama, in parman, in agama, in tau amu in mataas, amu in tau nag-iibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Bunnal tuud, in labi mulia didtu ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaniyu amu in tau labi in kabuga' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' yan. Na makabuga' ini, maawn in paningud-singud. Sampay makakita' na kaw dayn ha manga muslimin, tabiya' da kuman, igan in pagpungut. Sa' makakita' manga Western, di' magpupungut biya' yan. Sunnah ini manga ummat Islam. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أوفوا اللحى وأعفوا الشوارب. Ipatun marayaw in amu in pungut, sarta' gunting-guntingan in amu in nisay ini. Sunnat ini, sa' sabab sin amu in paningud-singud niya pa manga Western, di' na siya magpungut. Shave-an niya na yadtu, in sunnat tinggalan niya na, una-una niya nakasingud na siya pa manga sila educated, socialite. Na in ini kalaungan ini manga ummat Islam, karna' in katinggihan sin kitaniyu bangsa Muslimin ha agama Islam, pamahugbug sin agama Islam. Laung hi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, لقد كنا أذلاء. Bunnal tuud in kaawnan taniyu nakauna yadtu tau hina, di' kitaniyu pag-addatan. فأعزنا الله بالإسلام. Dihilan kitaniyu karamat, kalagguan, darauwan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sabab sin Islam, piyag-addatan kitaniyu sin manusiya' sabab sin Islam. فإذا ابتغينا العزة في غير الإسلام أذلنا الله. Apabila mutun taniyu na in katinggihan, kalagguan, ha dugaing sin Islam, di' taniyu na bugbugan in Islam, hinaun da kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na biya' yan, balik kaw pa amu in mag-ibadat pa Allah, pamahugbug sin Islam. Ayaw kaw matipu sin manga yan, in yan katan, متاع قليل. Enjoyment tiyu'-tiyu' da yan. Parsababan amu in, tinggal amu na in sunnat. Sabab laung mu, supaya biya' umagyad kaw educated. Wala' nagpupungut biya' yan, biya' lanuan mu biya' yan. Pa manga Western, na biya' yadtu. Ayaw manga ummat Islam. Tumtumun mu in amu in, in agama taniyu, in halgaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in tau nagmamabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in nagmamabuga'. Ini kawalu manga ummat Islam sabab in tau di' makatayma' sin partawagan dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala, الفتاوى المضللة. Amu in manga patawa, ilmu' hipaghindu' sin magdirihil patwa, sa' in ini kalaungan. Na bunnal tuud, in amu in magdihil kaw ifta pa manusiya' ha agama, tungud sin pag-agama in ini أمانة عظيمة. Amanat ini salaggu'-laggu' manga ummat Islam. كان سلفنا الصالح رحمهم الله, in kaawnan sin manga salafuna salih, يخافون منها أشد الخوف. Landu' tuud in buga' nila, amu in magbasta-basta sila magdihil ilmu'. Amu in di' nila matantu in ini mattan. Karna' in yaun لأنهم يبلغون عن الله عز وجل. Kiyaingatan nila in nagpasampay sila yaun dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amanat yan manga ummat Islam. Hangkan sin pag-agama, in pagbichara pag-agama biya' ini, di' manjari kapaglangug-langug. Di' mu manjari kapag-komedi-komedi. Hipagpakatawa mu biya' yan. Sabab in agama, in ini, dayn ha Allah, in bichara mu dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun komedi. Matutuud yan, mattan yan manga ummat Islam. Iban in manusiya' di' murungug kaymu, in lang, in bichara mu yadtu, pamaugbugan, baugbugan nila yadtu, sa' kaula-ula agama yadtu. Na biya' diin bang in bichara mu, na, in ikaw nagpalla'-palla' biya' yan, hati niya. Piyaglangug-langug mu, in amu in kuwan. Bichara mu nagbichara kaw pag-agama. Na manjari panghati sin manusiya' man, nakarungug, agama, biyugbugan niya yadtu. Na, parsababan na laung in manusiya' wala' nakatayma' sin amu in partawagan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan sa laung sin manga ulama, in amu in magkomedi-komedi kita biya' yan, ha amu in magbichara sin pag-agama, in ini, lamud dayn ha manga istihza bid-din, pangudju'-ngudju' pa agama. Sabab in, mayta', unu in sabab mayta' kita amu in, kalamuran komedi in amu in pagbichara pag-agama. Laung sin manga ulama, istihza bid-din, pangudju'-ngudju' pa agama. Dayn ha manga sila salafun as-salih, biya' kan Ibnu Salah, rahimahullah, laung niya, إن العالم بين الله وبين خلقه، فلينظر كيف يدخل بينهما. Bunnal tuud in hambuuk alim, hati niya, in siya in antara, in kaawnan niya antara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pandugahi marayaw. In amu in kahalan niya, biya' diin in kahantang niya, magmuamala siya ha antara yan. Apabila in hambuuk alim ini, hati niya, in maksud niya, hati niya, bang makusug in pagmabuga' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in siya magpasampay karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yan in amu in kawa' kaw panghindu', karna' in siya awn kabuga' niya, mabuga' siya magdihil patwa, amu in makalaung pa manusiya'. Sumagawa' apabila in hambuuk alim, amu in iyahalgaan niya in manusiya', amu in laung ta makakawa' siya, hati niya, kakuyagan dayn ha manusiya', kumug kaniya manusiya', misan da kalaungan, magdihil siya patwa biya' yan. Na in manusiya' biya' ini, di' manjari pangawaan sin amu in ilmu'. Sabab in siya, mag-urul siya sin kabayaan sin manusiya'. Hati niya, urulun niya in amu in fans biya' yan. Awn waktu biya' ini, tabiya' da kuman. Makakadtu siya pa hambuuk lugal biya' ini, pagkita' niya manga manusiya' ini, hati niya, biya' ini in kabayaan, urulun niya in kabayaan sin kawman. Ha supaya amu in di' dugalan kaniya. Misan da, di' na kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na di' yadtu manjari manga ummat Islam. Di' manjari, in lunna' niya, kalaungan. Makadihil siya patwa. Pagkita' niya in kabayaan sin kawman niya biya' ini, amu yadtu in urulun niya. Na, sa' in kumawa' kita, dayn ha amu in manga sila, amu in ulama, amu in laung ta, nagmamabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda manga ummat Islam, riwayat hi Imam Dawud, sarta' siya hi Imam Albani, kitaa niyu. إنما أخاف على أمتي الأئمة المضلين. Bunnal tuud in kiyabugaan ku ha ummat ku, amu in manga sila kaimaman, magdarungan sin pag-agama sa' manglalaung sila. Manglalaung manga ummat Islam. Mayta' tuud malaung? Sabab sin urulun nila in kabayaan sin manusiya'. Kiyaingatan nila, nahinang alim, alim, kaingatan nila in kasabunnalan. Sa' sabab sin urulun nila in kabayaan sin manusiya', dayn didtu hadtu, malaung na sila. Di' sila makapagpatwa. Marayaw. Malaung in kakuan niya. Nasabbut ha Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah, in manga maksud yadtu, amuna in manga sila, a'immatul mubtadi'un alladhina yudilluna an-nasa an sabilillah. Amu in manga sila, ulama si manga mubtadi'. Manglaung sila manusiya', dayn ha amu in dan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laungun nila in manusiya' dayn ha dan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misan da wala' na nahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, tauran nila yadtu. Gam mayan, hati niya, dapian nila, hati niya, way rangi' niya, uningi' niya. Gapian nila yadtu, sabab kabayaan sin manusiya'. Misan da amu in bukun na yan kakahinang, bukun na hinang sin agama Islam. Ha? Biya' ini in kahalan. Na, قال غير واحد من السلف: احذروا فتنة العالم الفاجر والعابد الجاهل، فإن فتنتهما فتنة لكل مفتون. Laung sila sin manga sila من أقوال السلف, tinggali, halli' kamu sin amu in pitna, sin amu in alim, sumagawa' in siya jaruhaka. Jaruhaka siya, misan da amu in bukun na kasabunnalan, masi-masi siya. Dayn duun tauran niya. Makalaung pa manusiya'. والعابد الجاهل. Amu in damikkiyan, amu in pitna sin tau mag-ibadat, sa' wayruun ilmu' niya, jahil siya biya' yan, awam siya. Sabab in manga sila ini, pitna sin katan, amu in kiyukugdan na sin pitna. In guwa' niya, malaung sila manga ummat Islam, kita' niyu in kahalan, in ngi' sin kahalan biya' ini. In amu in dayn jaman taniyu, makakita' kitaniyu, amu in wayruun panghati niya sin pag-agama, sa' mabaya' siya magdarungan sin pag-agama. Na bukun biya' ini in aturan. In aturan, hati niya, hibutang ta amu in bubutangan niya. Bang manga magpatindug sin amu in manga building, na in magdarungan na duun yan, amu in manga sila engineer, nakapangadji', sila in makakuan. Ha manga maghukum biya' yan, in magdarungan, manga sila judge, manga attorney, pangadji' nila yan. Manga hospital yaun, doktor, manga nurse biya' yan. Pangadji' nila. Pag-agama, in manga in yan para manga sila tagapanghati, manga ulama, manga ulama. Na sabab sin pitna sin amu in tau wayruun panghati niya, awam siya, mabaya' siya magdarungan. Na in guwa' niya, hati niya, malaung in manusiya', na ini in responsibility taniyu. Ha adlaw kiyamat, pangasubuhan kitaniyu sarta' awn amu in siksa' taniyu, biya' sin siksa' sin manga sila nalaung taniyu. Panagutan taniyu in laung sin bahasa biya' yan sin Tagalog. Ha adlaw kiyamat, kitaniyu in amu in duma, sin amu in bugat, sin amu in pardusahan sin manga tau nalaung taniyu. Biya' yan manga ummat Islam. Ayaw kitaniyu magpasaula-ula pa manga sila ulama, amu in tagapanghati. Sabab sila in amu in lain nila in pag-agama. Na manjari in kaibanan biya' yan, ha sabab hati ku mabaya' biya' yan hati niya, mabaya' siya mag-participate biya' yan. sin pag-agama, na sarang awn limit niya biya' yan. Awn limit niya, in siya magdungug siya pa manga sila ulama, biya' yan. Bukun siya amuin mangliyu lakad siya manga ulama biya' yan. Sabab in siya, hati niya, kuwan siya, jamaa siya, jamaa siya, jamaa. Na amu yadtu ini ikawalu, manga ummat Islam, al-fatawa al-mudallilah. Amu in patawa kalaungan, nahinang sabab, amu in wala' nakatayma' in manusiya' dayn ha sin daakan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hikasiyam, manga ummat Islam, ضعف مواقف القدوات في الاستجابة. Amu in kalamma sin tau nahinang siya uupihan ha pag-agama. Biya' na sin unu, laung sin kuwan, amu in bichara, خطأ الكبير كبير. In kasaan sin tau-tau maas, malaggu' yan. Malaggu'. لأنه في موضع قدوة ويظن به الصواب. Sabab in siya, yaun siya ha amu in lugal sisinguran siya. Hati niya in siya yan tau maas. Sarta' in siya, piyagu' in pikilan kan sin manusiya', kurik sadja. Na maawn na rin diya in pride sin tau. In pride sin tau. Tau maas. Na ini magjatu ini, manga ummat Islam. Awn sa manga kamasjiran biya' yan, ha? Tabiya' da kuman, patumtuman siya biya' yan. Unu in agi niya, manung patumtum kaniya manga nakabata'-bata' biya' yan. Hisiyu kamu biya' yan? Piyuan tahun na aku nag-ibadat. Tau maas na aku, kurikun, sahawiyun niya aku. In kamu ampa kamu, kaanu ra kamu piyag-anak, biya' yan. Na misan na kaw isab tau maas, bang sawpama in kakahinang mu laung. Unu yadtu? Bukun in criteria hati niya umul biya' yan, atawa kawasa mu biya' yan. Na kuwan siya niya aku, barangay aku biya' yan. Aku in tau maas dayn di. President aku biya' yan. Atawa di' butang in manga kawasa niya. Aku in amir. Us kurikun aku biya' yan, na ayaw. Amu yadtu in hambuuk sabab sa maawn in pride dayn didtu ha manga ummat Islam. Maawn in pride. Dayn ha sa, فينشأ عن ذلك الجيل يتربى على الضعف والتنازلات في الدين. Dayn ha sabab yadtu, in mahuna-huna niya, mahuna-huna niya, hati niya, amu in di' na siya maba, di' na siya manayma'i sin amu in patumtum kaniya, sabab in huna-huna niya, tau maas aku. خطأ الكبير كبير. Amu yadtu in biya' laung ta kaida biya' yan. In kasaan sin tau maas, na malaggu' yan. Bukun yan basta-basta makasipug yan. Na ayaw biya' yadtu, manga ummat Islam. In agama, dayn duun, amu in tumindug siya ha dalil. Misan pa amu in bagung bata', bang amu in kasabunnalan, na taymaun ta biya' yan. Sabab amu yadtu in, amu in hikatayma' ta, hikabuntul sin kalaungan ta. Na ini kahangpu' hati niya, sabab in manusiya' di' makatayma', الخوف من الانتكاس. Amu in buga' niya, dayn ha amu in magbalik siya pa kari asali. Amu in kaina tagna'. Biya' sin tau, amu in manga upama niya babai, maghijab. Di' siya maghijab, unu in bayta' niya, mabuga' aku laung niya, amu in di' ku ra laung niya ma-continue. Mabuga' aku laung niya, amu in maig ku ra laung niya magbalik. Na in ini, خوف من الانتكاس. Di' ini manjari, manga ummat Islam. Dayn ha manga ini, dayn ha amu in panipu sin saytan. Panipu sin saytan. Iban damikkiyan awn san manusiya' nagbichara, di' na aku laung niya magsambahayang bihaun sabab laung niya, mabuga' aku adakala, di' ku ra laung niya kakuanan, katakinan, kapasaran ku ra magbalik laung niya biya' yan. Na mabuga' aku laung sin biya' yadtu. Di' na aku magsambahayang. Kaibanan maghajji, makagaus na. Na in agi, na mataud pa ba ini laung niya dusa ta biya' yan. Na in manga ini, di' manjari, manga ummat Islam. Awn san biya' yan, makagaus na siya maghajji, sa' laung niya, sa' biya' mataud pa laung niya dusa-dusa laung niya biya' yan, di' pa laung niya kakuanan. Na ini di' manjari, تلاعب مع الشيطان, manga ummat Islam. Panang paglami-lami ini, pagpanayam-nayam iban sin saytan. Paglami-lami iban sin saytan, in manga biya' ini. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, yari kitaniyu ha bulan hajji biya' yaun, من ملك زادا وراحلة تبلغه إلى بيت الله الحرام فلم يحج ما عليه أن يموت يهوديا أو نصرانيا. Hisiyu-siyu in amu in awn na duun kaniya lulutuanan, makagaus na siya alta'. At damikkiyan in amu in transportation niya, amu in magpasampay kaniya madtu pa Baytullahil Haram ha Makkah, maghajji. Pag'ubus di' siya tumunay sin paghajji, na wayruun na amu in sabab, amu in makapagang, adakala mapatay siya Yahudi atawa Nasrani. Makabuga' manga ummat Islam. Ha zaman hi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, in manga sila amu in di' maghajji, Muslim, makakaus. Laung hi Umar ibn al-Khattab, amu in pangayuan niya jizya. Ampa niya, unu in agi niya, amu in tax yan. ما هم بمسلمين، ما هم بمسلمين. Bukun sila dayn ha manga bangsa Muslimin, bukun sila dayn ha manga bangsa Muslimin. Hitung sila hi Umar ibn al-Khattab. In laggu' sin amu in siksa' sin tau makakaus maghajji, sumagawa' di' siya maghajji biya' yan. Na, biya' ini, الخوف من الانتكاس. Sabab awn sa bichara biya' yan. Di' aku laung niya magturung, adakala, ya, mabuga' aku, ka di' ku ra kataakinan, hikaig ku ra magbalik. Na ini ini, ayaw manga ummat Islam, di' manjari in biya' ini. Laung sin manga ulama, in intikas, ini ini أمر محمود. ولكن إذا كان بعد التوبة والاستقامة. Amu in biya' yadtu in mahuna-huna mabuga' aku, katinggalan ku. In yadtu, manjari in biya' yadtu, bang kaw puas na nagtawbat. Hati niya, nagtawbat na kaw, nagpabuntul na kaw, na di' na kaw magbalik. Biya' sin hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, tu bang yaun duun kaymu, kananaman mu in limu' sin pag-iman, amu in hikatu niya yadtu, وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Biya' sin in tau amu in mabuga' di' na siya mabaya', mabungsi na siya, in amu in magbalik siya pa kakupuran, biya' sin hukaw niya, amu in hitilakbu' siya magbalik pa api narka' jahannam. Na biya' yadtu, adapun magkapagang kaymu, amu in di' na kaw magturung, di' aku magsambahayang, sa' mabuga' aku katinggalan ku, in yadtu, panipu yadtu, katitipuan dayn ha saytan, na supaya kapagangan kaw. Ayaw biya' yadtu. Bang kaw nagtawbat na, manuytuyan na kaw. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, tabangan da kaw sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang mattan da in pagtawbat mu. In hika-11, manga ummat Islam, masuuk na kitaniyu maubus, hati niya, الاغترار بالأعمال الصالحة. Amu in matipu in manusiya' sabab sin hinang niya marayaw. Matipu in manusiya' sabab sin hinang niya marayaw. In aku ini laung niya, hajji na biya' yan. In aku ini magsasambahayang biya' yan. Na, di' na aku maghinang sin manga hinang biya' ini. Di' na aku magpupuas, mag-ibadat aku ini laung niya, di' aku pagkaigan kupiya. Na dayn ha sabab yadtu matipu na siya sabab sin taud sin amu in karayawan nahinang niya yadtu. Di' na aku laung niya, hati niya, magsadakka, maghinang sin ibadat dugaing, sabab in aku laung sambahayang da aku laung niya. Na ini di' manjari manga ummat Islam. Matipu kita sin amu in taud sin karayawan ta, na amu in, di' na kita huminang sin pardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' satisfied na kaw. Laung dayn ha manga siya salafun salih, biya' kanda Fudala ibn Ubayd radiyallahu anhu, unu in agi nila, لأن أكون أعلم من أن الله قد تقبل الله مني مثقال حبة خردل أحب إلي من الدنيا وما فيها، لأن الله تعالى يقول: إنما يتقبل الله من المتقين. Bang amu in kaingatan ku laung niya, matantu ku in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiyayma' niya in amal ibadat ku misan hangsulag amu in kuwan yaun. Sibi'-sibi' tuud yaun. Tiyayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu yadtu laung niya, labi yadtu kabayaan ku dayn sin dunya iban sin duun niya. Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagparman, bunnal tuud, in taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadat dayn ha manga sila muttaqin. Na, di' kaw sarang matipu yadtu. Ayaw kaw matipu sin amu in kuwan. Ini hika-12, الأصدقاء وجلساء السوء. Amu in manga bagay, iban amu in manga sila, amu in kuwan mu yaun. Lundang panun mu sa' mangi'. Ayaw kaw, tinggali in manga iyan, tinggali in manga iyan, manga taymanghud. Sabab in manga iyan, parsababan yan, di' kaw makatayma' sin amu in partawagan dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si Rasul sallallahu alayhi wasallam sabda niya, المرء على دين خليله فلينظر من يخالل. In tau, duun duun siya, amu in agama sin mara niya mag-agad-agad. Hati niya, ha aturan sin mara niya nag-agad-agad. Na, dayn ha sabab yadtu sarang niya pandugahan, ki-study niya marayaw, ingatun niya, bang hisiyu in mara niya nag-agad-agad biya' yan. Sabab, mag-reflect yadtu kaymu biya' yan. Bang sawpama, way aku maghinang ibadat, Na awn waktu paggangan kaw, ayaw na kaw laung niya. Magkuwan na kitaniyu, manaw-manaw na kitaniyu. Nakapaggang na kaymu, manga tau biya' ini. Na in pi'un mu, amu in manga sila mag-iibadat, manga tau sanitiya, ha supaya bang kaw manga lisuan biya' yan magsambahayang, na kuwanun sa kan, bang kaw di' nakakunan, teksan kaw biya' yan, tuwan, kuwan na. Atawa, paringan kaw biya' yan, supaya makabati' kaw yadtu biya' yan, ha supaya biya' yan, mahinang yadtu alarm, in dayaw sin maramu mag-agad. Ampa in maramu mag-agad, amu in manga tau mangi', bagay mangi', na wayruun. Gam mayan, hilayu' kaw dayn ha masjid, di' na kaw makapagsambahayang. Dahun kaw pa amu in lang manga lugal hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hika-13, manga ummat Islam, kahinapusan niya, اليأس من رحمة الله تعالى, amu in malawa', in amu in huwat-huwat ta dayn ha rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila jumatu ini manusiya', na wayruun na. Sabab sin tipuhun na siya sin saytan. Laung kaniya sin saytan, nakalaggu' na in dusa mu, di' na sa kan ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ayaw kaw kumagad yadtu, iwung ka sa yadtu dayn ha saytan, tumtumun mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala, in siya, hati niya, in rahmat niya, landu' kuwan, maluag. Salaggu'-laggu' na in dusa mu, maluag pa in amu in rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maluag, manga ummat Islam, لا تقنطوا من رحمة الله. Ayaw mabugtu' in huwat-huwat niyu dayn ha rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw nagdusa, bang kaw magtawbat dayn pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampunun kaw. Ayaw kaw ma-lose hope biya' yan, ma-hopeless kaw. Amu yadtu, manga ummat Islam, in 13 biyutang sin manga ulama, amu in parsababan in manusiya' di' makatayma' sin amu in partawagan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan, manga kiyaulungan sin Allah, amu in magmumpaat yadtu kātu'niyu, in manga nasabbut taniyu dayn ha Qur'an, iban hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in bang awn karungugan taniyu pardaakan hukuman dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, taymaun taniyu yadtu, matayma' taniyu, biya' sin hinang sin manga sila salafun salih, amu in kahinapusan, ha waktu pagharam sin khamar, sin alak, hadith dayn kan Anas ibn Malik radiyallahu anhu, unu in jimatu, manga ummat Islam, laung hi Anas ibn Malik radiyallahu anhu, كنت ساقي القوم وأنا صغير في دار أبي طلحة. In kaawnan ku laung niya, magpainum aku laung niya, ha manga sila manusiya' didtu ha paghula' hi Abu Talha. Unu in piyainum? Alak, manga ummat Islam. Sabab timpu jahiliya, in alak sa kaula-ula biya' tubig, pag-inumun na sadja. Bay, وإذا بمنادي الرسول صلى الله عليه وسلم، ألا إن الله ورسوله قد حرم الخمر. Nanawag-tawag in Rasul sallallahu alayhi wasallam, bunnal tuud, in amu in Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin Rasul niya, bukun ka, hiyaram nila na in khamar? Unu in amu in hinang sin manga sahabat, in sambag nila, انتهينا يا رب. انتهينا يا رب. Nagsarunduun, manga ummat Islam. Pagdungug nila sin parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Bunnal tuud, ya kamu amu in manga namamarachaya, bunnal tuud in pagpanayam hapus, in alak, in amu in manga kasantu-santuhan, in amu in kanunuk-nunukan, amu in didtu ha timpu jahiliya, didtu sila magrapul-rapul dayn didtu ha yadtu. Hati niya, bang awn maksurun nila, azlam, hati niya, bang mabaya' sawpama biya' yan mag-asawa, atawa awn hinangun nila maksurun, hajat, magrapul-rapul sila, awn yadtu naam iban sin la. Bang yadtu la, na di' na yadtu tumuy. Hati niya laung di' mabaya' in Tuhan. Magrapul-rapul sila. Na in manga ini, lamud na in alak, رجس من عمل الشيطان. In ini, amu in kanajisan. Lummi', dayn ha kakahinang sin saytan. فاجتنبوه. Tinggali niyu siya, tinggali niyu ini, لعلكم تفلحون, supaya in kamu magparuntungan. Ha waktu diyungug ini sin manga sahabat, انتهينا يا رب، انتهينا يا رب. Tumundung na kami, ya Tuhan namu', tumundung, hundungan namu' na. فأخرج ما عنده من جرار الخمر وأراقوها في سكك وطرقات المدينة. Ampa nila giyuwa' nagsama-sama in amuin manga alak, dayn ha pamaybay nila, dayn ha kabinet nila, nahinang nila. Ampa nila piyaanud ha manga karandanan sin Madina, biyugit, manga ummat Islam. Laung hi Anas ibn Malik radiyallahu anhu, فأصبحت المدينة, nahinang in Madina, ثلاثة أيام ليس لها رائحة إلا الخمر. Ha lawm sin tū adlaw in Madina, wayruun dayn nahinang nagbahu' alak. Ha lawm sin amuin tū adlaw, nagbahu' alak, manga ummat Islam. Na mura-murahan, manga ummat Islam, amuin mabiya' tuud in kahalan taniyu, amuin bang awn karungugan taniyu hukuman dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' kitaniyu magbati' laul. Di' kitaniyu magtugtug dayn sa taymaun taniyu yadtu, sin pangatayan taniyu, iban sin anggawtaan baran taniyu, hinangun taniyu yadtu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu yan in kasannyang katu' dunya, dagpak pa adlaw akhirat. Mura-murahan, manga ummat Islam, in manga nasabbut yadtu amu in manga parsababan, tinggalan yadtu katan. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.